Sri Krishna gi aprakit oiba lila singdi magi nitya oiba manai singtana khangba ngammi. Iron nungda leiba ngada ingdanaba phirol thonbibada karishu kanadabagum. Bhaktina sangsargi apamba khuding sakthek handuna thawai haksang magi maphamda kathoktuna matam chuppada ibungo matabu ningjariba Bhakta Singhi maphamda sangsargi lanthum pibada karishu kanadabana. Sri Krishna na nungsibagi lamanbu nungsiba khakna singbiduna thuklaba rasabu darshan phangalli. Adugumba athoiba siddha oiraba manai shingi manung chanba Sri Narottam Thakur gi Bhakti Grantha Singh Prem Bhakti Chandrika na chingba nainaduna Churchan Maharaj ki matamda Dibaras samkat pirami. Niti lila gi manung chanba ras asidi ibungona sansenba chatpada subol tuminna puduna chatlaga surja puja gi damak lenglakliba Radhikabu Radha Kunjada unaraga Kaubru Maikaida Chatuna Ananga Ambuja Kunjada Sakhi Shingaloinana Lain Chingba China Duna Sanakiba Lila Adugi Rasa Aduguni.